Доьзал бацара цуьнан. ТӀаккха? Цхьа зуда бен. Бахана совбаьллера. ТӀаккха? ТӀаккха Бакох хьуьжарш яьхкина цо. Буре тӀехь школа йиллина цо. Юха маьждиг дайтина цо. Ахча дӀавирдиг йолчу. ТӀаккха Абу-Бакар цӀенош чохь кху Ӏаш ду аьлла хезча, эццахь цуьнан инженер вара. Ибрагим Базоркин, гӀалгӀа. ТӀаккха цо аьлла, Зеламхин доьзал бу хӀокху чохь. ТӀаккха кхайкхина тхан нана дӀа а йигина. Цо ахча делира. Тхан нанна. ТӀаккха хьан бераш деша дуьгур ду ша, элира. ТӀаккха Мухьаммад оьрсийн дешар дешийтур ду, элира, школе. Со хьуьжаре йигур ю, элира. ТӀаккха? ТӀаккха и дӀа а вахана, цо тхуна посылка а яийтина, кӀади а даийтина. Тхан нанна ахча а делира. Ша муха Ӏаш вара, Лиза? Ша муха Ӏаш ца хаьа, Бакух Ӏаш вара. ТӀаккха цуьнан инженер, конторщик алар, бухгалтери вуй, уьш ша Абу-Бакар цӀеношкахь вара. ТӀаккха цо Мухьаммад деша дӀавелира реальный училище. ТӀаккха со ца яхара. ТӀаккха со хьуьжаре дӀайигур ю бохуш. ТӀаккха тхан нанна ахча а делла дӀавахара. Шен беран тӀеюху хӀуманаш эцча вуха вогӀур ю, шен дӀадуьгур ду аьлла, деша. ТӀаккха паччахь дӀаваьлча, шен бахарх дӀабаьлла хӀинца ша цаьрга вуьйр ву, ша вехачуьра, вехачуьра вехна ша, хьан бераш ша ца дуьгу аьлла. Тхан нанна ахча а делла дӀавахара. Мича вахара и марша? Ша цаьрга вуьйр ву аьлла. ТӀаккха? Цаьрга ца веъча, ша шена тӀехь велла.